posachedwapa tikupasirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 12 December 2024. Paja Bon Kalindo mwini wake amati ndi president wathu osauka komanso president wa bungwe limene lotchedwa Malawi First, kapena kuti Malawi patsogolo. Iyeyo nthawi zonse amabwera akaona kuti pali chokuti ayankhule, amabwera ndi kuyankhulapo ngati palipo kuti ayamikire amachitanso chimodzimodzi. Ndipo lero lino wabweranso monga mwa nthawi zonse, ndipo umu ndi mmene wayankhulira Bon Kalindo lero lino pa 12 December 2024. Takhala ndipo ndipo tamvetserani mwachidwi. Alipo anthu ena amaona ngati akakhala kuti apeza ndalama amaona ngati mulungu kulibe. Ndi uchisiri weniweni kumaganiza kuti mulungu kulibe, kumapanga zoyerekedwa ndi ndalamaso zokuba. Ndi uchisiri weniweni kumaganiza choncho. Ndafuna ndinene pano kuti aliponso ena zisiru zina za mchipani cha MCP zimene zabayiba ndalama nthawi imeneyi, imene zalemeramu, imene zakulira mimba masiku amenewa. Akumaona ngati Amalawi ndi zisiru kwambiri. Kumaona Amalawi osauka ngati iwowo ayandikana ndi mulungu kuposa anthu osaukawo. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ziko lino lapansi palibepo chinsisi, ndipo china chilichonse chochitika mulungu amachiona. Izi zachitika zulo ku NFRA zikuyenera kuti zisegule maso ainu makamaka MCP amene mukumaona ngati inu ndinu osogola kwambiri kuposa mulungu. China chilichonse chimene mukuchichita mulungu akuchiona, ndipo musaone ngati ndinu madolo. Muzifunse mafunso kunena kuti kodi chimene chikuchitika ndi chani. Every move imene ikuchitika za chinsisi zonse zimene ife tikuchita zikumaululika, chikuchitika ndi chani. Muzifunse mafunso ngati amenewo, muziwe kunena kuti prophet wina Sabawo adanenapo kunena kuti ulamuliro wachakwera mulungu adauchita reject. Ndipo mutafuna mutapanga motani, mutakakamiza motani, koma mulungu anachita reject ulamuliro umenewu. That is why china chilichonse kaya mube ndalama zikuziwika, kaya mubere mavoti zikuziwika, mukakonza ma 5 kgs aufa kuti muzikapereka kwa anthu zikuziwika, zogula mavoti zikuziwika, zogula chanzika zikuziwika, china chilichonse chikuziwika. Muzifunse mafunso amene wakuti kodi zimenezi zikuchitika chifukwa chani. Mulungu ndi woopsa kwambiri. Komanso zimene zachitika zulozi ku NFRA kumene kwapezeka ma ID wochuluka kwambiri, zikuyeneranso zisegule maso inuyo anthu osusa, zipani zosusa zonse muno Malawi. Komanso ifeyo Amalawi akufuna kwabwino kunena kuti pali zochitika za chinyengo zambiri zimene zikuchitika, zimene mwaona zijandi pang'ono kuli zambiri zimene zikuchitika. Ndicho linga kuti ulamuliro umene mulungu wawo chita reject ubwerereso pa mpando. Koma ndi soka lalikulu kwambiri kunena kuti ulamuliro umene uzabwerereso pa mpando, chifukwa azaona mikwingwirima, azaona zoopsa zimene sanazionepo pa moyo wawo wonse, ndipo azachita regret kwambiri. Ndipo ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti mukapitirira ndi khalidwe lanu limeneli lofuna kuwatenga Amalawi ngati zisiru, kumapusisa Amalawi, kuwakakamiza Amalawi kuti iniyo mukhalebe pa mpando, Amalawi asakukufunani, ambiri inu mufa. Ndipo ndikusimikizireni mulungu wacha amene ndimamuziwa ine akukanthani, akubandulani. Mulungu wacha amene ndikumuziwa ine, mulungu amene ndikumuziwa ine even anamutumapo mwana wache ndikukatibula anthu muchalichi, ndikukakhudumula anthu muchalichi, ndikukalambwaza anthu muchalichi akupanga zopusa. Iniyonso inu achakwera ndi ma ministers yanu ndi anthu anu onse amene mmacha kuti ma activist,
muphedwa ndipo muona mkwiyo wa mulungu akukanthani akutembenukirani mupanika. Chiseko chimene timanena ija kuti chiseko chakupanani apa sopano pafika pa zipi ya palisani ndi imene yakupanani. Zipi ikapana olo kuti upite kusogolo ndi peni yoopsa, kupitaso mbuyo ndi peni yoopsa. Munayenera kumapanga zinthu zanu with caution. Choncho musanamizidwe a Malawi, izi ndi zisiru. Kutero kwabwera ndi ma statement osiyana monga mene mwaamvera zulo lija kumanena kuti kumene kuku akunali malo amene timasungirako ma ID. Inu zisiru kwambiri. Kodi kumene kuja ngati mmasungirako ma ID ngati kunali ku warehouse ndiyena nga matebulo aja amafunako chani, mipando ija imafunako chani, popeza kumene kuja kumachita kuoneka kuti anthu akugwirako ntchito. Sizikutengeranso munthu wokuti anaphunzirapo science ndi akatiuze ife zofunikirazo. Aliyense olonga khale mwana wa standard 1 atangofika kumalo kumene kuja akhoza kuziwiratu kuti kunoko kukuchitika za chinyengo. Ndiye zisiru zina zikabwere ndi kumakachita justify malo anowa palibepo china chilichonse chimene chikuchitika cha chinyengo kunoko kuti kungofuna kuti tizisungirako ma ID. Sopano ngati mmasungirako ma ID bwanji mmasungirako alilongo yokha nanga ma ID ya madera enawo simunasungireko bwanji? Amalawi mukuyenera musegule m'maso mwanu makamaka ino a opposition andi kumene kujako simunangoyenera kupita iya munayenera mpiteko ndi achitetezo mukaike kwa achitetezo koma penanso mmanyenjera ngakhale ma statement ena koma adabo kuti awaso akulankhulaso mofasa chonchi kunali kubandulana basi palibepo yere ya masabakatani kung'ambana osamanyengerera anthu iyo pali anthu ena chamafuna azilitenga ziko lingati ndila amayi yawo, ziko lingati ndila ambu yawo, ziko lingati ndila atatu wawo. Ziko ndila Malawi. Ndipo aliyense ali ndi ufulu olankhula mu ziko laje. Aliyense ali ndi ufulu otenga nawo mbali muzochitika za ziko laje. Izi zikuchitika zindikuuze ni muziwe abale anga zisankho za 2025 sizisankho ndipo mukanakhala ena oganiza zisankho zimene zizikanangolephereka. Inu wa opposition muonesese kuti mutolere maumboni alipo kale mupite ku koti zisankho izizi ziyambireso kawiri. Tikunena pano anthu ochokera kumangochi Nsanje tingoti madera wonse amene anali mu phase 3. Tikunena pano anthu ambiri kuchokera Zanalitali sanalembese kupita pa center ndikumaka uzidwa kuti machini athu sali buno anangoigwira network yo ndikuisiya kumene kuja kulilongwe kuja ndikumapanga kumene kuja ma ID kumene kuja ndiye amatheka kumene kuja ku NFRA kuja kuchinsisi kodi akanakhala kuti zimene zijaza kupanga za chilungamo akanakakhala kuthengo ngati kumene kuja ku warehouse kwa Chimanga kumene kujako kumakhala Chimanga kumasungidwa Chimanga kungasungidwe ma ID chabuno ngati akunena kuti zimene zozo ndizoona bwanji sana itane azipani nonse ndikumakachitira umboni kuti ife tikupanga kunoko ma ID tikusunga ma ID. Musanamizidwe ndizomvesa chisoni kwambiri kuti kuli anthu ena omenyera maufulu amene akudziwa so kunena kuti ziko lino anthu akuzunzikamo koopsa kwacha ndi ingogwesedwa mwa ujene mwa chinsisi zinthu zikudula deire anthu akuvutika ana sukulu kumakuimbira foni kumamva chisoni kuti inetu ndilibe school fees. Ineyo ati loans board ikungoanamiza ana mukapita ku Chansa College kumva chisoni ku Polytechnic ku Mzuzu University akakhala ma private colleges ndi nyanyi Malawi muno zinthu sizili bwino. Mankhwala muzipatala mulibe, fetereza kulibe, chakudya kulibe, china chilichonse chinasokonekera chifukwa cha anthu okuba wawasamamva. Tikunena panopa pali ma ministers ena awiri akukanganira na ndalama za kuchiteze prison. Kutero kwa maula ijaiza samuka posa chedo hapa akufuna boma limange prison ina kuchiteze. Tikunena pano minister wina pogwirisa ntchito mphamvu zache
walamula kampani imeneyo ya Chinese kuti ipite kusoguboma ikamang'ale ikanene kuti zinthu zakwera ndi inflation, ndiye tikufuna mutiyonjezere 11 billion imene yati ikhale pamwamba yache ya iyeyo. Anthu okuba muona posachedwa pompano mkangano pakati pa ministers awiri, Ananchidwe okhaokha onenepa ngati Ananchidwe, mimba zawo zikulu akukanganirana 11 billion. Akufuna kuti 11 billion yo iyenjezeredwe pa contract ya Chinese kuchiteze prison. Kutero koso wina akufunanso agule pa maula paja akukanganiranaso ndalama zina. Kodi dziko la Malawi ndi dziko lomvetsa chisoni kwambiri. Palibepo chimene chimayenda muno Malawi kupatula kuba. Anthu amene waandale wakutero akukhalira m'bomamu kufuna kumabamo ndalama, koma Mulungu aja amene ndi muziwa ene akubandulani muona. Mulungu amene ni Mulungu wazatheka bwanji, ndipo sangalole kuti Amalawi azipitirizabe kusauka, azipitirizabe kuvutika mu dziko lawo. Iyi nde mbuyo mwanthu amatola na asusa, kumatola na asusa, koma boma ili la nyanya kwambiri. Kufika pa center ina kupambana panali kule apo nse wasalima kungoima kuthamangiridwa ndi azimayi. Ifeso mutigule chanzika chatu, ifeso mutigule chovotera chatu, kusonyeza kuti pali za chinyengo zimene zikuchitika muno Malawi. Chonje ino a opposition asakubwatike ni bodza. Anthu amene ajawo agwidwa ndi mwana wa kukhonde, zimene zachitika zichandikuyaluka kutamba masana, anthu akuona ndeza achitikira anthu amene ajawo. Ndi uchisiri weni kumalankhula ma statement kumakhala ngati Amalawi sanapite ku sukulu, Amalawi ndi osazindikira, kumazithira mweniyo ngati kapena dziko lonse lino opambana ndi inuyo. Ndafuna ndikusimikizireni kunena kuti palitu zambiri mufase Amalawi, kutero pamene paja Mulungu akulankhula, amene akuchita zimene zijazo akuchita zimene ni Mulungu. Ndi Allah amene jayo akulankhula something big is going to happen in Malawi. Ndipo mundisimikizire Malawi something very big is going to happen. Imene jayo ndi matrela zichabe zachitika ku NFRA. Kuli simoko imene iti ichitike posachedwa pompano simoko. Inu ya opposition tandipezeni ine ndikuuzeni. Kuli simoko yokuti mukakangofika pamene pokungoti pa wina azikozera azingonjenjemera yekha chifukwa ndiye yakhala kuti waononga mabiliyoni. Kuli za chinyengo apwitikizi ali kuno, kuli za chinyengo si matematiki machini ali kumeneko. Ndiye musamalire Amalawi, musanamizidwe ndi zisiri zimene zizi. Malawi munomo ndi dziko lotembereredwa limene anthu aja asogolera chamango yang'ana ndalama, koma yeti anthu akuvutika kwambiri. Ndiyetu munyatu ali nyodo tu, chimene ziti zichitikezo munya muzangodabwa moto uli ng'ong'ong'ong'o, usi uli wa usi muzaziwa kuti Mulungu siwosewera naye. Mukapusa muzipita mmozi. Lero ndi ajatu anyamatanu mmatu maja kuti azitenga apwitika azipha anthu ayamba kukhapa na okhaokha. Tinakuwuzani kunena kuti mbewu iyi mukuzalayi ndi mbewu yopsa imene pamawa izakuvuteni, imene jandisaini yonena kuti a lot is coming, bad things are coming on your way. Muzionatu anyamatanu kupita polisi kuti akateteze zinalephereka. Imene ijayo imachidwa kuti shobozobo. Shobozobo ndi imene muyona charakwe nde alinyodo tu alinyodo Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, TM Mabuka Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.